Mersi pour rezwenn nou pour bann nouvel spor. Se volleyball ki domin en pti pe nouvel ozordi. Zisteman, sans pour Premium Spikers termin sezon avek trwazyenm tit i la, la ki sa lekip in vwar zot dan final Lakoup Federasyon. Kot la, zot pou vwar zot kont zot rival prensipal sa sezon, Neo Boys. Final Lakoup Federasyon Volleyball i en repetisyon final Lakoup Land Marine, kot Premium Spikers pou zwenn Neo Boys. Spikers pe byensir mazin fer en triple sa sezon, tandis ki Neo Boys i anvi ranport en premye tit mazer. Le de lekip ti ankor fre swivan zot viktwar dan final Lakoup Land Marine le 16 sa mwan. Donk sa match semifinal pour Lakoup Federasyon yer ti en zafer ant de sanpyon e ti reste pour vwar lekel ki ti pou fini meyer e kalifye en lot final. La dan premye set, sete sanpyon lig premye divizyon Spikers ki ti pli byen plase pour ranport sa set. Bann zwer antrener Didier Dugasse ti sa meyer lekip, kot la zot latak konman defans ti pe marse. Lo sa aksyon, Percy Riaz i met Spikers devan 14 lo 9. Menm si zot ti devan lo skor, zot oponan Racing Club ti pe fer zoli match. Lo sa blok, Daniel Rose ek Dylan Bastien i anpes latak Riaz pase. Me toudmenm, zot pa ti kapab anpes zot perdi sa premye set, 19-25. Racing Club, ki sa lannen in osi fini sanpyon lig dezyenm divizyon, sirman pe ganny en avangou lig premye divizyon sezon prosenn. Sa lekip pe mazin ranforsi avek bann zenn zwer. Dezyenm set ti napa gran sanzman dan zot kalite zwe. Ankor sitiasyon zwe par ler i permet zot fer enn de pwen, me zot ti devan en lekip Premium Spikers ki san dout sa lannen pe mazin fer en triple. La sinon, Vel, Riaz, Lepati ek konpani ti demontre kwa ki'n fer zot en lafors sa sezon. Zot gard zot konsistans dan match, ranport sa dezyenm set 25 lo 20, ankor enn ase pros pour zot pran lavans 2-0. Premium Spikers ti pli pre avek ranport sa match. Eski tou ti pou termin dan trwazyenm set e Spikers ti pou dan en lot final? Larepons ti wi, parski dan sa trwazyenm set, zot ti reste konsantre e gard zot konsistans pour zot fer viktwar par 7 pwen e met en lafen avek sa match, letan zot ranporte 25-18 e fer viktwar 3-0 pour zot met randevou avek Neo Boys dan final. Fransman, ozordi en game kot nou meyer paser i pa avek nou ozordi, me selman sa dezyenm set ki'n vini la, in fer vreman en bon louvraz. Me selman i pa li, i pa sa ki zot in war la, i pou en diferan keksoz Sanmdi. Actually, mon vreman, vreman satisfe. Selman lenportans se nou ti nou game Mardi, en ti defayans ozordi akoz nou pa ti'n progranm nou pour ozordi, ek sa lapli osi nou pa'n train. E mwan, konman manager lekip, mon vreman, vreman satisfe pour en tim dezyenm divizyon ki nou pe, ok, nou sanpyon dezyenm divizyon, ki nou pe zwe avek en sanpyon premye divizyon. E nou tou nou konn Spikers mannyer i ete. E zot ti'n war pour zot menm ki mannyer game deroule. E ti en tim pe bat nou 20 lo 20, 25 lo 20, 25-19, ki mon vreman, vreman satisfe. Donk, pour en dezyenm fwa dan lespas de semenn, le de lekip pou ankor enn fwa bataye pour en lot tit mazer dan volleyball zonm Sesel. Final parey, nou pa pran final parey labitid, parey nou pran bann game ki nou konnen, en final, so anything can happen dan final. I pa lo kote ou, si ou pli pare or not, it's just a matter plis determinasyon e sa ki zwe pli byen, less fot, e sa ki ordinerman ki raporte. Nou pou atak li parey nou dernyen game, selman zis avek en pe plis konsantrasyon, plis travay dan nou servis. Stratezi zwe sipoze reste preski parey menm, akoz nou'n arive pran set lo li. So, according parey zot in dir ozordi, nou sipoze pran nou game calmly e nou sey nou mye pour nou pran game, nou premye tit pour sa sezon. Touzour volleyball pour fanm, se City Ladies ki dan final, sa i apre zot viktwar dan match semifinal kont sanpyon Lakoup Land Marine ASO. City Ladies ki ti san set Geneviève Nicette e atakan Manuela Monti, ti pli determinen ki ASO e zot ti pase 3-7 lo 1. Sa rankont semifinal ti sans pour ASO al esey rod en plas dan final Lakoup Federasyon e pour en dezyenm fwa donn randevou Cascade. Dan lot kote, City Ladies ki ti'n perdi dan staz semifinal kont sa menm ASWU dan Lakoup Land Marine, ti mazin regle en pti kont avek sa lekip sorti Anse Royale. Dan zwe li menm, se ti en zafer revanz, apre fer sir se zot ki gard en pti pe zot dominasyon, vedir montre ki lot fwa pour viktwar ASWU pa ti en zafer lasans. Toudswit en premye set ranpli avek aksyon volleyball, City Ladies ti san zot setter Geneviève Anicet e zot atakan kle Manuela Monti ki ankor dan blesir. Alor dan lespri bann zwer, lantrener Jones Mangru, pour City la, se ti senpleman zwe volleyball, baze en pti pe lo kalite, vedir servis byen, defann. Apre sa, sirman tou zwer i responsab en pti pe, me se konsern latak, la se Angélique Kathleen e Hilary Norris ki ti pou anmenn byen latak pour sa lekip City Ladies. ASWU pa kapab vwar sa kalite boner dan sa set, zot pa kapab rod solisyon pour met en stop avek sa de atakan City Ladies. Okontrer, les sa lekip City Ladies ale e la fer sir ki zot byen demare pour premye set 25-19. Dezyenm set ti enportan pour toulede lekip, sirtou City Ladies ti anvi mentenir zot lavantaz, me dan lot kote, ASWU ti pe mazinen ki en lot final sa lannen sirman pou byen pour sa lekip. Donk la, se ti en zafer kontinyen zwe byen e kapab vwar si en pti pe la ki ASWU i kapab debiste zot en pe e la toudswit annan kontrol lo zwe. Sirtou ler zot met Adeline avek Hillary en pti pe an deor dan sa set, la Melissa, Etienne, Sultan e lezot i zis kapab fer sa ki zot krwar i neseser. Sirman la ASWU ti annan kontrol total dan sa dezyenm set, pa ti drol pour vwar zot pran 25 lo 10. Koze fer konpran, lantrener Jones i demann son bann zwer pour retourn en pti pe dan sa set, parey zot ti'n fer premye set, zot pran la komansman 8-5 e menm fer ariv 16 lo 11. Me ASWU ti ankor pe reste dan zwe, sirtou ler zot retournen, parski la bann zwer lantrener James Camille ti annan sa moman pour zot retourn dan zwe e la koste 18 partou. En trwazyenm set pli dir, pli so, ASWU ti antete, City Ladies ti pe persiste. Alor la, ti en zwe petet la kot egalite osi pou marse 20 partou. En set byen kalkile, dir menm kapab al nenport kote. City Ladies i senpleman ale, parski se ASWU ki lezot, ler ki Kelly rat, li met son lesey dan net, vedir la ASWU i perdi 25-23. E lo enn aprezan, keksoz ti pou pli difisil pour sa lekip ki sorti dan distrik Anse Royale. Katriyenm set ti dernyen pour zot kapab sov sa rankont semifinal. La ASWU i byen komanse 7 lo 1, vedir City Ladies ti'n zis vwar zot kwense dan kalite zwe. Dousman, dousman, me pa anpes arive 12 lo 8, City Ladies kontinyen koste e la ranpli avek determinasyon, kalite zwe, se sa ki met sa lekip City Ladies en pti pe pli byen ki sa lekip ASWU dan sa zwe. Adeline ek Norris fer skor egal 14 partou. Depi la, baskil sa katriyenm set e menm sa match dan zot lavantaz. La ti byen pour sa lekip City Ladies ki reste ankor dir 22-17. City Ladies ti annan sel keksoz an tet, se fer sir ki ASWU pa kapab retournen e koste zot dan sa set. La, zot pou fer sir avek en zwe determinasyon, en zwe petet de kalite menm, ki City Ladies i pase, i fer sir ki la City Ladies i pran sa katriyenm set 25-20 pour fer fini 3 lo 1. Nou lekip i pa sa lekip City Ladies ki'n anmenn sezon ziska la. Nou annan mankman zwer, nou annan zwer ki dan blesir. E lide ozordi vin dan match pour vin enjoy sa game, selman avek determinasyon, menm avek lentelizans zwe. E mon bann zwer, zot in kapab kit zot latet anler, e zot in swiv konsiy ki'n ganny demande. E ankor, mon demann zot ozordi pour nou anmenn servis priyorite dan sa game, ki pou kit nou devan, e zot in fer sa byen, e mon fer. I toultan sa ki zwe pli byen i win. That's the only thing ki mon kapab dir. Nou loponan in fer plis pwen ki nou, zot in gannyen. Napa lot keksoz mon kapab dir ankor. E dan tou keksoz, dan tou sport, pran nenport ki sport, whether i tennis, i volleyball, i basketball, sa ki nobou fer plis pwen, i gannyen. Alors, final demen pou ant Cascade ek City Ladies. Nou swiv reaksyon lantrener sa de lekip pour sa final demen. Final, nou pou al pran li parey nou zwe nenport ki lekip, City, Anse Royale. Me nou, parey nou pe dir, nou anvi fini, nou konmans sezon for lannen, me nou anvi fini sezon for. E nou pou vini Sanmdi pour nou donn tou, pour nou kapab ganny en tit Lakoup Federasyon. Ou le fer pronostik sa match pour mwan? Well, mon pa tro tro fer pronostik, me selman mon pe dir ou, parey mon dir ou, nou pe vin avek en lespri pozitif e nou vin zwe pour gannyen. Menm lekip ki pou annan dan final Sanmdi, mon bann zwer ki pa la, zot pou pa la menm, zot pou absan. E lapros i pou menm parey, konsi menm parey. E mon zis ekspekte ki mon lekip i reste konsantre e zot swiv konsi, zis parey ozordi dan semifinal. E nou ekspekte fer en bon match ankor parey Sanmdi. Ou le fer pronostik sa final pour mwan? Non, mon pa pou fer li ozordi. Mon a plito vin konman en sirpriz. Sa de final pour demen lo Palais des Sports, premye se match fanm apartir 3 zer e 4 er edmi pour final pour lekip zonm. E sa de final pou osi an direk lo SBC 2. Bon, kit volleyball, nou vwar rezilta match foutbol ki'n zwe ozordi. Dan match ki'n zwe lo Stad Linite, Anse Réunion i fer viktwar 5-0 lo Victoria City. E demen, bann aksyon premye divizyon i kontinyen. Dabor lo Stad Linite, Au Cap pou fer fas kont Saint Michel e lo Stad Amitié Praslin, Revengers pou rankontre Light Stars. E demen lo La Digue, ti'n sipoze annan match kot La Passe ti pou rankontre Foresters, me sa match in cancel pour rezon lapli e laplenn La Digue ki pa dan en bon kondisyon. Ebyen, se avek sa ki mon pou termin nouvel sport pour ozordi. Mersi pour ki'n swiv.